Ar yr unfed ar hugen o Chwefror eleni, fe wnaeth deffra ddanfon y llythyr hwn I bob lladd-dy yng Ngwledydd Prydain yn ei hysbysu o newid yn y reolau ynglŷn â gwaredu Gwaed o Lladd-dy o fai y cyntaf. Yn ôl y llythyr, O dan y rheol newydd, nid yw'n bosibl I laddau waredu Gwaed heb ei drin I mewn i'r system garffosiaeth neu ei wasgaru ar y tir. Yn hytrach, bydd rhaid storio'r Gwaed mewn cynhwysydd arbennig a threfnu iddo gael ei gario oddi yno I gael ei drin. fel y gwyddon ni, mae nifer o laddau bychain yng Nghymru ynglwm ar siop Cigydd leol, fel yma yn siop J. Williams a'i gwmni yn Dinbych, a chwmnïau bychain fel rhain bydd yn teimlo effaith ariannol y rheol newydd yma fwyaf. Un o bartneriaid y cwmni yw Dafydd Roberts, mab I ffarm Cil Llwyn ger Rhuthun. Wedi dilyn cwrs coleg mewn bwtsiera a derbyn gwobr myfyriwr y flwyddyn, daeth yma I Dinbych I wireddu uchelgais I fod yn gigydd llawn amser. Ar hyn o bryd mae'r lladd-dy sydd yng nghefn y siop yn gwaredu'r Gwaed drwy'r system garffosiaeth. Pa effaith felly fydd y rheol hon yn ei gael ar ei busnes? Dwi'n ei lladd y rwyn a'r beef, a mae'r Gwaed yn mynd lawr y sewer, lle dyn ni'n talu I gael ei treatio fo'n fanno. Swn i'n meddwl yma mewn lle bwchyn, siŵr yn tua 100 galwyn, 150 alwyn ni, mae'n siŵr, bob wythnos yn mynd lawr. Ydy hynna mynd I fod yn broblem fawr o fai y cyntaf pan fyddwch chi'n gorfod storio y galwyn yna? Os y neb fel yn gwybod eto, be dyn ni'n gofod wneud os fydd rhaid wneud tank dan ddiar, fydd rhaid tyllu fyny jyst y fas a rwy'n efo lladd-dy mawr. Maen nhw'n sôn wrach fydd tanks jyst o dan y rwyn I ganda I ddal y Gwaed, a bod y drips jyst mynd lawr y sŵr y fas. Eto, dyn nhw'n wedi deud ni lle mae'r Gwaed mynd wedyn ar ôl ni hel o. Mae'n gyfarfod mewn thefnos, dwi'n meddwl, yn lawr yn Aberystwyth. Dwi'n bod os fy'n I rhywfaint gwell, ond fy'n am llawer o amser ar ôl I wneud bethau'n barod wedyn. Mae ni jyst aros tan hwnnw. Mae llawer iawn o bethau Gwaed mynd lawr i'r sŵr, so dwi'n gwybod. Mae bob anifel sy'n cael ei ladd yma yn iach. Mae'r vets yn mynd drwyddyn nhw cyn bod nhw'n cael ei lladd. So, dwi'n gwybod beth sy'n bod y Gwaed, dwi ddim yn gwybod. A chymryd bod e'n mynd I gostio dipyn I chi nawr I gyfarfod ar rheolau yma, y byddech chi'n ystyried rhoi'r gorau iddi? Mae ddigon bosib, mae'n dibynnu faint eitha gostio. Fydd rhaid wneud hynny neu bod ni'n trio lladd chwaneg I gyfro costau.